Вай Улус-Кертара латтана тӀехь ду, Ваштрой латта ду хӀара. ХӀинца данный момент вай хӀокху тхан дай беханчу латта тӀехь ду. ХӀокху меттигара дӀавигина ву цӀера арадохуш, 44-й годехь тхан да кхузара дӀавигина ву хӀокху латтера. ХӀинца хӀокху меттигахь вай даьхни а ду дезаш. Аса хӀорш лелор бахьана хӀун ду хьуна аьлча, хӀокху заманахь хӀун хуьлу а ца хаьа, мацалла хӀутта а ца хаьа, ца хӀутта а ца хаьа. Даьхни хӀума хилча а цхьа жиммал хене валалур вара-кх бохуш дуй, дӀадолийна ду. Са дакъа ойла йолуш ву кхин, Дала мукъалахь. Шорта докъур даккха а меттиг ю, хьаьжкӀаш е меттиг ю, латтанца къоьлла яц хӀокху Улус-Керта тӀехь цкъачунна. Меттиг хаза а ю, вуьшта белхан меттиган хӀуманна а цхьа жиммал гӀоьртина а ду кхузахь, цундела даьхница а кертахь зӀакар даьхни хӀума лелош хилча, жиммал атта хуьлура, дехьа-сехьа ваьлла а, болх бича а, кхузахь даьхни хилча, буха бисинчарна синтем хуьлу-кх суна цӀера ваьлча а дац шай. Мацалла хӀуттур яц цаьрга олу, и дог-ойла йолуш лелош ду-кх аса хӀара даьхни. ХӀара пандемия йолаелча хьанна Улус-Кертахь виснера со цӀа. ЦӀа висина а волуш иштта. Хили юха чӀогӀа сингаттаме а дара юха хӀокху Ӏаш. Делахь и даьхни хӀума а жиммал там ян еза аса, я цхьа эси бен кхин хӀума а яцара. Котам егга и зӀакар даьхни хӀума, и кӀорнеш хӀума а хьа а эцна уьш лело волавелла. Царех сан самукъа а долура, бакъдерг аьлча, оцу кертахь уьш лелаш а дац. Юха хӀара бежана хӀума а хьагуш а синкъераме хуьлу-кх хӀара хӀума гуш дац. Хенаца го хир ду хӀара, воккха маьл хуьлу, жима волчу хенахь нуьцкъала дара ша долу хӀума а, делахь хӀинца воккха маьл хуьлу, цхьа шен самукъа а долуш, хӀорш гуш а, хаза а хеташ дӀалеладо. Котамаш а, бедаш хӀума а йолийнера ас тохка. Цаьрца а цхьа жиммал, и куьйра олуш долу оцу оьгӀазурш жиммал кийсак яьккхира сан царех дац. Делахь йоьхниг буха юьсу, ца йоьхниг дӀайолу иштта. Котам хӀума а юьртахь хилча, самукъане а хуьлу хьуна, пайдехь а хуьлу-кх и хӀума. Ӏаьнна тӀе дӀаӀарчадина шорта докъур ду. Жаржа, дуьйраш хӀума а ю Ӏаьнна тӀе делла. Аьхкина тӀехь царна и хӀума яла хьашт долуш хӀума а дац, хӀокху меттехь шайн дийнахь а, буса а хӀокху кертахь дезаш ду хӀорш. Чу ца доьхкуш а, кхарна цхьа а кхерам бац тӀе бан. ХӀокху гондахьаш уьш арадовла меттиг яц, дӀакъевлина ю меттигаш а. ХӀара бежнаш уже хӀинца цхьа мехаш хӀума хьаладевлла церан. Ткъа цундела хӀорш гулдалар гӀоли ю, юха эца гӀерташ хуьлу, оцунах етта хир бу, цхьа шо даьлча. Оцунах етта хир бу, тӀаккха кхоъ етта хир бу вай кертахь. Кхо етта болу керта меца лаьттар яц. Цундела даьхница дерг даьхни беркат ду. Но бакъдерг аьлча, сох цхьа жима ийзало и бежнаш. Со наггахь бен ца го царна. Атта мех мах хӀун хир бу хьуна аьлча, цхьа 50 бӀаьтина иштта мах хир бу-кх цунах. И шинара ду-кх. Цхьа 15 бӀаьтина. 15 бӀаьтина и шинара хир ду, хӀокхуьнан хир бу цхьа 30 бӀаьтина, бала иштта мах болуш ду. Но и ахчане делча, кхин хӀумма дац и ахча, но делахь цо бен болу пайда, цо оцунна деллича и 15 бӀаьтина я и 30 бӀаьтина ахча а дац тахана. Делахь оцу ахчанна дуьхьа дац сан шадерг, просто чохь юург хӀуманна веанчу хьаша дена яла кӀал шура хилар доккха хӀума ду-кх бохуш дац. Сахана яла хӀума а хуьлу хӀокху кертахь. Хьан кертахь бежана яла екъа ца хуьлу кхуза. Сол тӀе охьахиъча а дуй, хьалха йила хӀума хуьлу. Хьалха муха дара хьуна аьлча, хӀокху гондахь мел долу латташ, шадерш колхоз, совхоз яра тхан «Ленинский путь» олуш. Шадолу латташ ша нийса меттигаш дӀайийнера, хьаьжкӀаш йийний, сад йолуш, беш, бошмаш йолуш. Бежана дӀалала, бежанна чӀогӀа къоьлла яра кхузахь. ХӀунда схьахетарехь, первый классехь дуьйна аьхкина заман чохь и бежанаш дажош, оцу палеш тӀе довларна уьш кхоьруш, и беш йохорна кхоьруш, Иштта дӀачекхдовлара тхо, и аьхке, иштта и бежнаш тӀехь довлий дӀайолуш яра. А хӀинца бежнаш тӀехь ваха а ца леа цхьанна а атта. ЦӀа догӀур дара уьш-м волу, хӀетахь бежана цӀа ца догӀуш. ЦӀа ван а ца ваьхьара буьйсанна. ЦӀахь болчара дов дора, бежнаш мичахь ду бохуш. А хӀинца уьш цӀа догӀур дара доьхнехь олий, доцца дӀачекхдоккху хӀинца. Иштта хӀинца дожийла паргӀато ю, дела, и меттигаш дӀаюкъаелла тхан, ирзиш и меттигаш хьунъяьлла, дӀадевлла и оха хьалха дайшкахь дуьйна лелийна долу и ирзиш дац. И ирзиш дӀадевлла, бакъдерг аьлча, хала а хета, хӀунда аьлча хьо оцу лаьмнаш хьалха лелча, хьо новкъашка оха лела волавелча, и некъаш дӀакъовладелла уже, я некъаш дац хьалха. Тропинкаш олу, и тропинкаш цхьа а хӀума а йоцуш. ДӀадаьлла-кх, одним словом, хӀинца хӀокху юккъехь уллехь йолу меттигаш бен. Кхин цхьа бежана хӀума дажа меттигаш ца юьйш. Юкъаелли-кх. ХӀинца хӀара даьхни хӀума а дац, хӀара мел пайдехь ду хӀума хаахьара, вай кегийчеран синкхетам бац хӀинца оцу хӀуманна дац. Хала дуй, шура эцар гӀоли дуй, хӀорш леладечул а олу. Делахь суна шен кертахь бежнех хьаяьлла йолу шура, эцна шура йоккха разница а хета тӀаккха, гуттар а и хьо ие волавелча, хало ду и хӀума дац. ТӀаккха бежана лелор чӀогӀа пайдехь ду-кх, мел хӀу а дийцича вай. Даьхница, вай даьхница дӀахада йиш йолуш дац-кх. ХӀара даьхни юха вай хӀаллакдина, юха вовшахтухуш, шерашкахь хан еза-кх вайна. Масийтта шо а деза-кх, юха даьхни вовшахтоха а, кхио а. Цундела кегийчу наха бежана лелор эхь долуш хӀума а дац. Вай хьожа хуьлий хӀара олий дуьйлало, мацалла хӀоьттинчу нахана. ТӀаккха хуур ду-кх иза, тӀаккха кхин бен ца кхета аса. Иза нах йохург хьожа ца хилий ца хаьа. Кхин хӀума а ца хилча, е бежана хуьлу, сагӀа даккха а тӀехь нахана. Хьан чу кхайкха а сагӀа даккха, дӀасаекъа а, стаг велча а шен кертахь хьа а эцна, е бежана хӀума хилар иза а доккха хӀума хета суна. Ахча керахь долуш доцуш хуьлу. Ахьа кертахь даьхни хилча, хьан жиммал синтем хуьлу-кх массо а хӀуманна тӀехь дуй. Иштта хӀара санна йолу болчу хазачу махкахь, даьхни хӀума а ца лелош, кхузахь муха Ӏийр ву, хьажахьа хӀокху Ӏаламиг бен. ХӀара санна йолу меттигаш, сих-сиха гуш меттигаш яц хьуна. Кхузахь тӀом берг хьуьнхахь дац, хьаьмчаш, элхьамчаш, шадолу и пайдехь мел долу хӀума а долуш ду вай хьуьнхахь хьадаккха. Иза меттиге тӀехь долу оцу хьаьмчашка а хьажахьа, шорта хьа а веана, хьадаха йиш йолуш хьаьмчаш ду. Элхьамчаш ду кхузахь, шорта хьаладовлуш. ХӀара орга ду. ХӀара Шара Аргун олу хӀокхунах, хӀокху Шара Аргун олу охьадогӀуш ду хӀара. ЧӀогӀа хаза меттигаш ю. Со воккхавина а ца волу, со хӀокху меттехь Ӏаш волуш. Суна, со хӀора дийнахь со охьара хьала массо а вогӀу. ХӀокху меттехь самукъа а долуш, ма дика ду-кх со кхузахь Ӏаш волуш бохуш. Иштта хьавогӀу со хӀокху юрта. Суна чӀогӀа хазахеташ меттиг ю-кх хӀара. АлхьамдулиллахӀ, хӀара санна йолу меттигаш ма эшайойла-кх вайна. ХӀара меттигаш цхьана хенахь хӀокхуша вай мангалш хьокхуш меттигаш яра хӀорш, оха хаза шера яра кхузахь. Юха 2001 году иштта салтий хьабаьхкина, оха тӀе охьахевшина. Цара эхкина хӀара окопаш яьхна кхузахь. Йохи-кх хӀара меттиг, одним словом, хӀинца дӀа а ца юкъало. ХӀара тӀулгаш хӀума а бу хӀара хьала а яхьана. ХӀинца мангал тухийла, жимма лахийна цара сан хӀара меттиг. ХӀара чӀогӀа лакха тӀехь йолуш хӀара шайн цхьана бегӀийла ю аьлла, эхкина дӀаяьккхина цара цара. Ах керта яьккхиний те аьлла оццул. Йохийна цара хӀара меттиг сан. Хьалха кхин а йоккха яра сан территори, мангал хьокхийла, даьхни дажа меттиг а яра. Суна йоьхниг буха йисина, ца йоьхниг дӀаели. Далла дика хуур ду-кх шадерг.